Fimm hreinur í kvöld, hvað spennuðu þrungi leikur? Já, þetta var svona svolítið kaflaskipt, en við bara höldum okkur við það þegar við spilum hérna á heimavelli, þá eru gjarnan að fara í fimm hreinur. Hvernig fannst þér spilamennskan ykkar í kvöld? Hún var oft bara mjög fín. Við vorum alls ekki dónar til að spila móti mjög sterku liði og hérna áttum alveg vona á mikilli baráttu. Ætluðum bara að gefa allt í þetta en hérna duttum svona niður á köflum en náðum okkur alltaf upp sem skiptir mestu máli. Eitthvað mistökum voru nú gerðir í þessum leik í kvöld? Já, það var alveg góð slatta þeim og duttum þannig einhver uppgefa mistök nokkur í röð, það er alltaf dýrt. En annað var svona nokkuð innan marka, myndi segja. Ykkur gekk vel í vetur hérna heimavelli en ekki eins vel á útvelli? Nei, það rétt. Við hérna við erum náttúrulega hérna nýlegar eða nýjar í þessari deild þannig að við erum ekkert kannski með mjög mikla spilareynslu en allavega ekki í deildinni og erum að taka inn yngri leikmenn þannig að það hefur eitthvað að segja líka.